Vishwa Hindu Parishad pen Lumbajong Prokhondo Committee kesengpon. Karbi Anglong alongri along Vishwa Hindu Parishad kepangtangponji aphan pura kacherap chetodunji aphan Lumbajong Prokhondo Committee sengpon tanglo. Chiti niphai 17 arni kangsam apor malom Manja Nomel along Vishwa Hindu Parishad thihek pen VHP atum jakong kacheparangponji aphan pu mangponsi kacherap chetodunji aphan pura akimi Lumbajong Prokhondo Committee sengpon tanglo. Bangso ahamphang kachariponji aphan maiphu Jogot Tokbi, dun maiphu Mongol Taro, kongchunbang Rajesh Killing, dunchunbang Vicky Sharma lapen dihinrimbang Bidya Sing Rongpi atum aphan arpu pekponlo. Lapen lapuso arlo atum aphan Matri Shakti sitame sengpon. Bangso Matri Shakti kacharliji aphan Omphu Ingtipi dun maiphi, Pinky Nath dun maiphi, kongchunbang Rekha Killingpi, dunchunbang Maloni Beypi, dihinrimbang Purnima Inghipi atum aphansi arpu pekponlo. Bangso Lumbajong Prokhondo Committee keseng along Madhya Karbi Anglong District Committee pen President Rolin Ingti lapen Secretary Baburam Ingti, Mondir Arsok Pramukh, Diphu Nagar Probhari Deepak Sharma, Math Mandir Pramukh lapen Tutan Acharji lapen Jiten Teron, Lumbajong Probhari atum chetongdunsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon.